Ay, naku. Ay, naku. Ay, naku. Close your eyes. Wow, what's that? Na slowly lang ha, mahulog. Wow, so pretty. Tingin ko nga, tingin. Bird. Birdie ba yan? Pangalan niyan? Ay, Dad. Okay, laro ka na. Surprise natin si Wifey. For you! Anong gusto mo dyan? I want a secret. Secret agad? Tingin nga muna pala. Hindi nagpo-focus eh. Ako gusto ko dyan guys yung malaki oh. Ayun oh. Ting. Uy! Bawal tulitin. Ay, yung matabayan no. Bilog na bilog eh. Diba? Legit ang bigat. Mabigat kasi siya guys. Yun ang binili namin. Ang ganda. Kompletuhin na. Cute nung paa. Tempo, cute. Ito, mini. Laki. Ay, Laki. Ito kasi. ayun pa siyo. Ito, Mom. Sisi. Ayun oh. Ito kay Dad. Mom. Si mom yan. Ito si liit. Diba? Tapos itim. Itim. Ito si Dad. Ang cute. Okay. Wow, what's that? Short for you. For me? Ah, oo, for me. Another short for you again. For me? Wow. For dad? For Sisi. Wow! For Sisi again! Wow, pante. Emily. Hey, for you, what's that? Wow, for Sisi. Ah, egg surprise! Wow, for Sisi. McDonald's! For Sisi. McDonald's! Dami medyas ah. Dami toy ah. For Sisi. Ay, bukas. That. Tali. For you. For me again? Oh my God. For you. For me. For you. Go for me. Wow, I'm gonna try it. For you. For me again. Sisi agad. For you. Wow. Hey. Dami. Hey. Look, for Sisi. Uy, dami naman yan. What's that, cards? Okay, done. Are you say thank you? Thank you, Dad. Wow, dami ah. Thank you, Lola Melat. Thank you. Okay. Thank you. Si. Bye-bye muna. Bye muna. Bye-bye, Dad. Ah, Lola. Lala. Si. Saan tayo punta? No. Secret lang kay ma'am. Pupunta tayo sa Dunkin. Yes. Okay. Bibilan natin siya ng gift. Yes. Yes, bibili tayo ng Valentine's. Check lang natin kay ma'am ha. Sana meron pa. Ito kasi Valentine's, no? Okay, kumaingay ha. Secret lang ha. Wow, ma'am, for you. Pakita mo. Ito. Wow. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Nagpunta kaming Malanday. Wala eh, Dunkin, dalawang Dunkin. Parehas. Sabi niya, ubus na daw yung unan. Di ba wala? Dalawa pinuntahan natin. It's okay. Open mo, ma'am. Di ba? Ayun, pink, oh. Ito, oh. Ito kay Mom. Ay, inaabot. Ayan, ayan. Ito. Hiningi na lang namin. Wala nang unan. Pingin naman ng lobo. Hindi, mabigay lang. Tinanggal pa nila sa display. Sabi kakaubos lang daw.
ubus mo. Okay, enjoy. Ito muna si ubusin mo to. Wow, ang sarap pa. Ayaw niyan. Bread lang. Okay. Thank you, Sisi. Happy Valentine's. Kay Dad. Thank you, Dad. Happy Valentine's. Oh, wow. Taas. Ito. Ito small, ito taas. Tagli siya. Eh, paano siya? Saan siya tungtong? Well, no, tungtong shower. Hindi tungtong sahur. Wala siya tungtungan.